Magical Tales Çocuk Masalları. Orman Çocuğu. Uzaklarda yüksek dağların ve sık ormanların arasında gizlenmiş, insanların nadiren geçtiği yemyeşil bir orman vardı. Bu ormanda kaplanlar kükreyerek dolaşır, filler nehirlerde serinler, maymunlar ağaçlardan ağaçlara neşeyle zıplardı. Bu orman sadece hayvanların değil, doğanın tüm sırlarının da eviydi. Bir gece ormanda alışılmadık bir şey oldu. Kara panter Bagheera av peşindeyken ormanın derinliklerinde küçük bir sepet buldu. Sepetin içinde kundaklanmış, yeni doğmuş bir insan yavrusu vardı. Gözleri kapalı, teni sıcaktan terlemişti ama bebek gayet sağlıklıydı. Bagheera başını eğdi, yavruyu kokladı ve bir karar verdi. Bu bebek burada hayatta kalamaz. Ama kurtlar onu kabul ederse belki bir şansı olur. Bagheera bebeği ormanın kuzey tarafındaki kaya mağaralara götürdü. Burası Kurtlar Meclisi'nin toplandığı yerdi. Alfa kurt Akela ve eşi Raksha yavruyu görünce şaşırdılar ama Raksha onu hemen sahiplenip kollarıyla sardı. "Bu ormanın çocuğu olacak," dedi Raksha, gözleri kararlılıkla parıldarken. "Adı Mowgli olacak." Yıllar geçti. Mowgli kurtlar arasında büyüdü. Diğer yavrular gibi koşmayı, tırmanmayı ve avlanmayı öğrendi. Baloo adında yaşlı, iyi kalpli bir ayı ona ormanın yasalarını öğretiyordu. "Hiç kimseye zarar verme ama kendini de koru. Su kenarında barış vardır. Ormanda sözünü tutarsan herkes sana saygı duyar." Bagheera ise ona sessizce izlemeyi, güçlü olmayı ve hayatta kalmayı öğretiyordu. Bagheera'nın gözleri keskin, kalbi yumuşaktı. Mowgli'yi kendi yavrusu gibi severdi. Fakat ormanda bir tehdit vardı. Kaplan Shere Khan. İnsanlara karşı büyük bir öfkesi vardı. Mowgli'nin ormanda olmasından hoşlanmıyordu. Bir gün kurt meclisinde kükreyerek haykırdı. "Bu çocuk ormana ait değil. İnsan ateşi taşıyan bir yaratıktır. Bir gün hepimizi yakar." Kurtlar kararsızdı. Bazıları Shere Khan'a hak veriyordu. Akela yaşlanmıştı ve meclisin gücü zayıflamıştı. Bagheera, Mowgli'ye ormanı terk etmesi gerektiğini söyledi. "Senin yerin insanlar arasında. Şimdi gitmek güvenli olur, yoksa Shere Khan seni avlar." Mowgli üzülse de Baloo ve Bagheera ile birlikte yolculuğa çıktı. Yol boyunca tuhaf hayvanlarla karşılaştılar. Maymunlar onu kaçırdı. Yılan Kaa onu hipnotize etmeye çalıştı. Ama dostları onu hep korudu. Nihayet bir insan köyüne ulaştılar. Mowgli oraya ait olmadığını düşündü önce. Ama sonra köyde bir kıza rastladı. Gözleri siyah, gülümsemesi sıcaktı. Mowgli ilk kez kalbinde bir şeyin değiştiğini hissetti. Tam o sırada Shere Khan geri döndü. Ormanın derinliklerinde Mowgli'yi arıyor, intikam yemini ediyordu. Mowgli köyde kalıp korkmak yerine ormana döndü. Elinde insanlara ait tek silah olan ateşle. Bagheera ve Baloo onunla gurur duydular. Mowgli Shere Khan'la cesurca savaştı. Korkusuzca kaplanın karşısına dikildi. Alevlerle etrafını sardı. Ormanın gücünü ve zekasını kullanarak Shere Khan'ı yendi. Artık Mowgli sadece bir çocuk değil, ormanın gerçek lideriydi. Hayvanlar ona saygı duydu. Ama o, insanlarla da barış kurmak istedi. Çünkü o, iki dünyaya da aitti. Günün birinde Mowgli büyüdü. Kendi evini kurdu. Ormana saygıyla bağlı kaldı. Ormanın çocuğu artık bir efsaneydi. Hem doğaya hem insana ait bir ruhtu. Ve rüzgar ormandan geçerken ağaçlar hala onun adını fısıldar. Mowgli, ormanın kalbi. Magical Tales kanalına abone olmayı unutmayın.